Retret untuk kepala daerah hasil pilkada serentak 2024 akan dimulai hari ini 21 Februari sampai dengan 28 Februari. Dan diwarnai oleh surat edaran dari Ketum PDip Megawati supaya kader yang berasal dari PDip untuk menunda kedatangannya pada retret kali ini. Maka kita akan menyaksikan nanti pukul 15 sore ini apakah pemimpin daerah akan mematuhi instruksi Megawati atau pemerintah. Berikut pernyataan dari Wamendak. Maka akan kita ketahui bersama berapa kepala daerah yang hadir, berapa yang tidak hadir, dan alasannya apa saja. Nah, setelah itu baru kami akan memberikan pernyataan kembali terkait dengan jumlah kehadiran dan apa kebijaksanaan dari Kemendagri, April dan Lemhanas terkait dengan kepala daerah yang tidak hadir. Gitu ya. Ya.